Оҕо киһи аймах кэлэр кэскилэ, ол кэрэ кэскилбитин сөптөөх суолга сирдээччинэн бастатан туран уһуйаан буолар. Бу күннэргэ Тааттаҕа оҕо саадын бэтэрээн үлэһиттэрэ оҕо мичээринэн сүрэҕим толору диэн тэрээһиҥҥэ түмүстүлэр. Таатта улууһугар бастакы оҕо саадтара Аҕа дойдуну көмүскүүр Улуу сэрии кэмигэр тэриллибиттэр. Ытык Күөлгэ 20 миэстэлээх дьааһыла саад Доруобуйа харыстабыла министиэристибэтин сүнньүнэн үлэтин саҕалаабыт. Мин манна Ытык-Күөлгэ аан бастаан Туйаараҕа киирэрбэр Туйаара детсад ясля саад этэ. Биэс алтайдарыттан оҕолору үстэригэр дылылар үс группа этэ. Ол иһин буолла ясля буолан үлэһиттэрэ барыта доруобуйа харыстабылын диэннэр этэ. Онтон 96 сылга образованиеҕа холбообуттара. Игидэй нэһилиэгэр 1958 сыллаахха Дьүлэй нэһилиэгин кытта холбоһуктаах 25 миэстэлээх дьааһыла кулууп дьиэ аҥарыгар арыллыбыт. Ульяна Семеновна Төдонтон тахса сыл Теремок уһуйааҥҥа иитээччинэн үлэлээн, үгүс көлүөнэ ыччаты иитэн-үөрэтэн таһаардаҕа. Наһаа киһи сылааргыыбын дии санаабаппын. Тоҕо диэхтэххэ оҕону кытары оҕо буолаҕын, эдэри кытары эдэр, кырдьаҕаһы кытары кырдьаҕас. Уонна холобура дьиэҕэр кэллэххинэ өрөбүлгэ суохтуугун бу оҕолор саҥаларын. Сороҕор чуумпуран ылаҕын, бэрэ диэх курдук бүгүн мин үлэлээбитим дуу, үлэлээбэтэҕим дуу диэхпин баҕарабын. Бу оҕо сааскын санатар оонньуурдар уһуйааҥҥа сылдьыбыт кэмнэргэр эргитэллэр. Онтон саалаҕа толоро мустубут иитээччилэр бу дьоллоох кэм бастыҥ сирдьиттэрэ буолаллар. Биһиги бары астынан, уруккуну-хойуккуну ахтыһан, көрбөтөх дьоннорбутун көрсөн уонна хаастаах дьоҥҥо бу мин саамай үчүгэй түһүмэхтиибин, тоҕо сыл хоннук уу курдук кулугураан ааһар, онон хаһан ханна көрсөн диэн өйдөбүлүнэн үгүс киһи кэлбит. Оскуола кириэнинээҕи оҕолор иитиилэригэр анаммыт сылга өр сылларга үлэлээбит ветераннарбыт биһиги наставниктарбыт буолаллар. Бу ветераннар кинилэртэн биһиги баай опыттарын үллэстэммит, оттон бу сылга биһиги иитээччилэрбитигэр элбэх сыал-сорук турар. Ааспыты ахтыһар биир идэлээхтэр истиҥ көрсүһүүлэрэ оскуолаҕа киириэн иннинээҕи оҕо тэрилтэлэрин сылын биир дьоһун түһүлгэтэ буолла. Вера Матвеева, Степан Тастыров, Саха телевидениетэ, Таатта.